Gas. Bist jetzt Sechster mit nur 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Siebter. Geradeaus. Ist jetzt Achter mit nur 5 Sekunden hinter dir. Gut gemacht. Du bist jetzt Siebter. Ist jetzt Dritter, etwa 5 Sekunden hinter dir. Steht an der Box bereit. Steht an der Box bereit. izquierda.